Bonsoir, minuit 1h45, vous écoutez Radio Campus, la radio de la communauté de l'Université libre de Bruxelles. Le premier épisode de l'année de Écho dans la nuit, Benoît Muche au micro. Nous commencerons cette année en force avec une émission spéciale sur le thème de l'infini. Vous pouvez participer à l'émission en direct en laissant des commentaires sur la page Facebook à l'adresse facebook.com/écho dans la nuit avec SA Écho ou en tapant tout simplement dans le champ de recherche de Facebook Écho dans la nuit. Je vais ouvrir donc cet épisode d'Écho dans la nuit sur le thème de l'infini avec un article extrait du livre Le sentiment de l'infini dans la poésie moderne. Donc par moderne, il faut entendre l'année 1956. Et ensuite, je lirai des poèmes proprement dits. Pour étrange qu'en puisse paraître l'assertion, le sentiment de l'infini ne remonte pas lointainement dans la connaissance de l'homme. Car il importe de ne pas confondre la notion avec le sens. Ni l'Antiquité, ni le Moyen-Âge, ni les siècles classiques ne l'ont connu. En matière d'au-delà, poètes et penseurs rivalisaient de compétences, et leur connaissance de la topographie céleste ou infernale, de l'histoire et des mœurs de l'autre monde, présente l'exactitude d'un guide Michelin. Concession à l'imagerie populaire, sans doute, mais la raison classique elle-même, capable de la réfuter, n'eut rien de plus pour éveiller le sentiment de l'infini. La raison s'avère toute pratique et profane. Découpant la réalité pour l'usage, elle demeure dans le champ des concepts. Ce qui lui manque, les ailes. On ne les voit poindre que chez le cygne de Cambrai. N'est-ce pas Fénélon qui définissait Dieu, cet infini où je veux me perdre, de sorte qu'il est permis d'avancer, croyons-nous, que le premier avec Pascal, il pressentit le gouffre. Mais à la vérité, l'auteur de la démonstration de l'existence de Dieu relève d'un nouveau courant d'idées, passablement distinct de la discipline classique, et il prélude à la religion de Jean-Jacques, on dirait presque au romantisme. Car, enfin, sa théorie de l'amour pur, si combattue par Bossuet, ne se rattache-t-elle pas à l'école du sentiment qui est à la base du romantisme ? Et voici finalement prononcer le mot et signaler la révolution qui libère la porte et ouvre la fenêtre, qui brise le cadre des concepts géométriques et creuse les perspectives de l'infini. On peut proposer nombre de définitions du romantisme parce que le mouvement qui l'entraîne est hybride. Mais en réalité, le romantisme est un idéalisme qui se ramène à la découverte du sens de l'infini. Avec Rousseau, et plus que lui, le grand artisan du romantisme s'appelle Chateaubriand. C'est lui qui a inventé le mal du siècle, ce rêve d'une possession divine. Qu'on relise René, et l'on ne doutera pas qu'à partir de ce moment, l'âme de l'homme a pris son envol. Mais voyons, comment avait pu naître cette révolution ? Qui l'avait préparée ? 3 grandes découvertes, celle du sentiment, celle de l'immensité du monde, et celle du mouvement. Blotti comme un oiseau,
de Albert Samin. Blotti comme un oiseau frileux au fond du nid, les yeux sur ton profil, je songe à l'infini. Immobile sur les coussins brodés, j'évoque l'enchantement ancien, la radieuse époque, et les rêves au ciel de tes yeux verts baignés. Et je revis, parmi les objets imprégnés de ton parfum intime et cher, l'ancienne année, celle qui flotte encore dans ta robe fanée. Je t'aime ingénument, je t'aime pour te voir, ta voix me sonne au cœur comme un chant dans le soir, et penché sur ton cou, doux comme les calices, j'épuise goutte à goutte en amers délices, pendant que mon soleil décroît à l'horizon le charme douloureux de l'arrière-saison. Le monde des âmes, par René François, Sully Prudhomme. A.R. Albaret. Newton, voyant tomber la pomme, conçut la matière et ses lois. Oh, surgira-t-il une fois un Newton pour l'âme de l'homme? Comme il est dans l'infini bleu, un centre où les poids se suspendent, ainsi toutes les âmes tendent à leur centre unique, à leur Dieu. Et comme les sphères de flamme tournent en s'appelant toujours, ainsi d'harmonieux amours font graviter toutes les âmes. Mais le baiser n'est pas permis aux sphères à jamais lancées. Les lèvres, les regards amis joignent les âmes fiancées. Qui sondera cet univers et l'attrait puissant qui le mène? Viens, ô Newton de l'âme humaine, et tous les cieux seront ouverts. Éther, par René François Sully Prudhomme. Quand on est sur la terre étendue sans bouger, le ciel paraît plus haut, sa splendeur plus sereine. On aime à voir, au gré d'une insensible haleine, dans l'air sublime, fuir un nuage léger. Il est tout ce qu'on veut, la neige d'un verger, un archange qui plane, une écharpe qui traîne, ou le lait bouillonnant d'une coupe trop pleine. On le voit différent sans l'avoir vu changer. Puis, un vague lambeau lentement s'en détache, s'efface, puis un autre, et l'azur,
l'ouïe sans tache, plus vif, comme l'acier qu'on souffle, qu'un souffle avait terni. Tel change incessamment mon être avec mon âge. Je ne suis qu'un soupir animant un nuage, et je vais disparaître, épars dans l'infini. L'infini dans les cieux, par Alphonse de Lamartine. C'est une nuit d'été, nuit dont les vastes ailes font jaillir dans l'azur des milliers d'étincelles, qui, ravivant le ciel comme un miroir terni, permettent à l'œil charmé d'en sonder l'infini. Nuit où le firmament, dépouillé de nuages, de ce livre de feu, rouvre toutes les pages. Sur le dernier sommet des monts, d'où le regard, dans un trouble horizon, se répand au hasard, je m'assieds en silence et laisse ma pensée flotter comme une mer où la lune est bercée. L'harmonieux éther, dans ses vagues d'azur, enveloppe les monts d'un fluide plus pur. Leur contour qu'il éteint, leur crime qu'il efface, semblant nager dans l'air et trembler dans l'espace, comme on voit jusqu'au fond d'une mer en repos, l'ombre de son rivage onduler sous les flots. Sous ce jour sans rayon, plus serein qu'une aurore, à l'œil contemplatif, la terre semble éclore. Elle déroule au loin ses horizons d'hiver, où se joua la main qui sculpta l'univers. Là, semblable à la vague, une colline ondule. Là, le coteau poursuit le coteau qui recule, et le vallon, voilé
le verdoyant rideau se creuse comme un lit pour l'ombre et pour les eaux. Ici s'étend la plaine, où, comme sur la grève, la vague des épis s'abaisse et se relève. Là, pareil au serpent dont les nœuds sont rompus, le fleuve, renouant ses flots interrompus, trace à son cours d'argent des méandres sans ombre, se perd sous la colline et reparaît dans l'ombre, comme un nuage noir. Les profondes forêts, d'une tache grisâtre, ombragent les guérets, et plus loin, où la plage en croissant se reploie, où le regard confus dans les vapeurs se noie, un golfe de la mer, d'îles entrecoupées, des blancs reflets du ciel, par la lune frappés, comme un vaste miroir, brisé sur la poussière, réfléchit dans l'obscur, des fragments de lumière. Que le séjour de l'homme est divin, quand la nuit de la vie orageuse étouffe ainsi le bruit. Ce sommeil qui d'en haut tombe avec la rosée et ralentit le cours de la vie épuisée, semble planer aussi sur tous les éléments, et de tout ce qui vit calmer les battements. L'un silence pieux s'étend sur la nature, le fleuve a son éclat, mais n'a plus son murmure. Les chemins sont déserts, les chaumières s'envoient, nulle feuille ne tremble à la voûte des bois, et la mer elle-même, expirant sur sa rive, roule à peine à la plage une lame plaintive. On dirait, en voyant ce monde sans écho, où l'oreille jouit d'un magique repos, où tout est majesté, crépuscule, silence, et dont le regard seul atteste l'existence. Que l'on contemple en songe à travers le passé, le fantôme d'un monde où la vie a cessé. Seulement, dans les troncs des pins aux larges cimes, dont les groupes épars croissent sur ces abîmes, l'haleine de la nuit qui se brise parfois, répand de loin en loin d'harmonieuses voix, comme pour attester dans leurs cimes sonores que ce monde assoupi palpite et vit encore. Un monde est assoupi sous la voûte des cieux, mais dans la voûte même où s'élèvent mes yeux, que de mondes nouveaux, que de soleils sans nombre, trahis par leur splendeur, étincellent dans l'ombre. Les signes épuisés s'usent à les compter, et l'âme infatigable est lasse d'y monter. Les siècles, accusant leur alphabet stérile de ces astres sans fin,
n'ont nommé qu'1 sur 1000. Que dis-je? Au bord des cieux, ils n'ont vu qu'ondoyer les mourantes lueurs de ce lointain foyer. Là, l'antique Orion des nuits perçant les voiles, dont Job a le premier nommé les 7 étoiles. Le navire fendant les terres silencieux, le bouvier dont le char se traîne dans les cieux, la lyre aux cordes d'or, le cygne aux blanches ailes, le coursier qui du ciel tire des étincelles, la balance inclinant son bassin incertain, les blonds cheveux livrés au souffle du matin, le bélier, le taureau, l'aigle, le sagittaire. Tout ce que les pasteurs contemplaient sur la terre, tout ce que le héros voulait éterniser, tout ce que les amants ont pu diviniser, transporté dans le ciel par des touchants emblèmes, n'a pu donner des noms à ces brillants systèmes. Les cieux, pour les mortels, sont un livre entr'ouvert, ligne à leurs yeux, par la nature offert. Chaque siècle, avec peine, en déchiffre une page et dit « Ici, fini ce magnifique ouvrage, mais sans cesse le doigt du céleste écrivain tourne un feuillet de plus de ce livre divin. » Et l'œil voit, ébloui par ces brillants mystères, étinceler sans fin de plus beaux caractères. Que dis-je? À chaque veille, un sage audacieux dans l'espace sans bord s'ouvre de nouveaux cieux. Depuis que le cristal qui rapproche les mondes perce du vaste éther les distances profondes et porte le regard dans l'infini perdu, jusqu'où l'œil du calcul recule confondu. Les cieux se sont ouverts comme une voûte sombre qui laisse en se brisant évanouir son ombre. Ces feux multipliés, plus que l'atome errant, qu'éclaire du soleil un rayon transparent, séparés ou groupés par couches, par étages, en vagues, en écume, ont inondé ces plages. Si nombreux, si pressés que notre œil ébloui, qui poursuit dans l'espace un astre évanoui, voit 100 fois, dans le champ qu'embrase sa paupière, des mondes circuler en torrents de poussière. Plus loin sont ces lueurs que prirent nos aïeux pour les gouttes du lait qui nourrissaient les dieux. Ils ne se trompaient pas, ces pertes de lumière qui de la nuit lointaine ont blanchi la carrière sont des astres futurs, des germes enflammés que la main toujours pleine a pour les temps semés, et que l'Esprit de Dieu, sous ses ailes fécondes, de son ombre de feu, couve au berceau des mondes. C'est de là que, prenant leur vol au jour écrit, comme un aiglon nouveau qui s'échappe du nid, ils commencent sans guide et décrivent sans trace l'ellipse radieuse au milieu de l'espace, et vont, brisant du choc un astre à son déclin, renouveler des cieux toujours à leur matin. Et l'homme, cependant, cet insecte invisible, rampant dans les sillons d'un globe imperceptible, mesure de ses feux les grandeurs et les poids, leur assigne leur place et leur route et leur loi,
comme si dans ses mains, que le compas accable, il roulait ses soleils comme des grains de sable. Chaque atome de feu que dans l'immense éther, dans l'abîme, des nuits l'œil distrait voit flotter. Chaque étincelle errante, au bord de l'empyrée, dont scintille en mourant la lueur azurée. Chaque tache de lait qui blanchit l'horizon, chaque teinte du ciel qui n'a pas même un nom, sont autant de soleils, rois d'autant de systèmes, qui, de second soleil, se couronnant eux-mêmes, guident, en gravitant dans ces immensités, 100 planètes, brûlant de leurs feux empruntés, et tiennent dans l'éther, chacune autant de place, que le soleil de l'homme, en tournant, en embrasse. Lui, sa lune et sa terre, et l'astre du matin, et Saturne obscurci de son anneau lointain. Oh, que tes cieux sont grands, et que l'esprit de l'homme pile et tombe de haut, mon Dieu, quand il te nomme. Quand, descendant du dôme où s'égaraient ses yeux, atomes, il se mesure à l'infini des cieux, et que, de ta grandeur soupçonnant le prodige, son regard s'éblouit, et qu'il se dit « Que suis-je » Oh, que suis-je, Seigneur, devant les cieux et toi? De ton immensité, le poids pèse sur moi. Il m'égale au néant, il m'efface, il m'accable, et je m'estime moins qu'un de ces grains de sable, car ce sable roulé par les flots inconstants, s'il a moins d'étendue, hélas, a plus de temps. Il remplira toujours son vide dans l'espace lorsque je n'aurai plus ni nom, ni temps, ni place. Son sort est devant toi, moins triste que le mien. L'insensible néant ne sent pas qu'il n'est rien. Il ne se ronge pas pour agrandir son être. Il ne veut ni monter, ni juger, ni connaître. D'un immense désir, il n'est point agité. Mort, il ne rêve pas d'une immortalité. Il n'a pas cette horreur de mon âme oppressée, car il ne porte pas le poids de ta pensée. Hélas, pourquoi si haut mes yeux ont-ils monté? J'étais heureux en bas, dans mon obscurité. Mon coin dans l'étendue et mon éclair de vie me paraissaient un sort presque digne d'envie. Je regardais d'en haut cette herbe. En comparant, je méprisais l'insecte et me trouvais grand. Et maintenant, noyé dans l'abîme de l'être, je doute qu'un regard du Dieu qui nous fit naître puisse me démêler d'avec lui, vil rampant, si bas, si loin de lui, si voisin du néant. Et je me laisse aller à ma douleur profonde, comme une pierre au fond des abîmes de l'onde, et mon propre regard, comme honteux de soi, avec un vil dédain, se détourne de moi. Et je dis en moi-même à mon âme qui doute, va, ton sort ne vaut pas le coup d'œil qu'il te coûte. Et mes yeux desséchés retombent ici-bas, et je vois le gazon qui fleurit sous mes pas, et j'entends bourdonner sous l'herbe que je foule, ces flots d'êtres vivants que chaque sillon roule. Atomes animés par le souffle divin, chaque rayon du jour en élève sans fin. La minute suffit pour compléter leur être. Leur tourbillon flottant retombe pour renaître. Le sable en est vivant, l'éther en est semé, et l'air que je respire est lui-même animé. Et d'où vient cette vie? Et d'où peut-elle éclore?
si ce n'est du regard où s'allume l'aurore. Qui ferait germer l'herbe et fleurir le gazon, si ce regard divin n'y portait son rayon? Cet œil s'abaisse donc sur toute la nature, il n'a donc ni mépris, ni faveur, ni mesure, et devant l'infini, pour qui tout est pareil, il est donc aussi grand d'être homme que soleil. Et je sens ce rayon m'échauffer de sa flamme, et mon cœur se console, et je dis à mon âme, homme ou monde à ses pieds, tout est indifférent. Mais réjouissons-nous, car notre Maître est grand. Flottez, soleil des nuits, illuminez les sphères, bourdonnez sous votre herbe, insectes éphémères. Rendons gloire là-haut et dans nos profondeurs, vous par votre néant, et vous par vos grandeurs, et toi par ta pensée, homme, grandeur suprême, miroir qu'il a créé pour s'admirer lui-même, écho que dans son œuvre il a si loin jeté, afin que son saint nom fût partout répété. Que cette humilité qui devant lui m'abaisse soit un sublime hommage et non une tristesse, et que sa volonté, trop haute pour nos yeux, soit faite sur la terre ainsi que dans les cieux.
prose du transsibérien et de la petite Jehanne de France, par Blaise Cendrars, en 1913. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, dans la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était si ardente et folle, et si folle que mon cœur, tour à tour, brûlait comme le temple d'Éphèse, ou comme la place rouge de Moscou quand le soleil se couche. Et mes yeux éclairaient des voix anciennes, et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare, croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. J'avais soif, et je déchiffrais des caractères cunéiformes, puis, tout à coup, les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place, et mes mains s'envolaient aussi, avec des bruissements d'albatros, et ceci, c'étaient les dernières réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage et de la mer. Pourtant, j'étais fort mauvais poète, je ne savais pas aller jusqu'au bout, j'avais faim, et tous les jours, et toutes les femmes dans les cafés et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les vitrines, et toutes les rues, et toutes les maisons et toutes les vies, et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillon sur les mauvais pavés, j'aurais voulu les plonger dans une fournaise de glaive, et j'aurais voulu broyer tous les os et arracher toutes les langues, et liquéfier tous ces grands corps étranges et nus sous les vêtements qui m'affolent. Je pressentais la venue du grand Christ rouge de la révolution russe, et le soleil était une mauvaise plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou, où je voulais me nourrir de flammes, et je n'avais pas assez des tours et des gares que constellaient mes yeux. En Sibérie tonnait le canon, c'était la guerre, la faim, le froid, la peste, le choléra, et les eaux limoneuses de l'amour charriaient des millions de charognes. Et dans toutes les gares, je voyais partir tous les derniers trains. Personne ne pouvait plus partir, car on ne délivrait plus de billets, et les soldats qui s'en allaient auraient bien voulu rester. Un vieux moine me chantait la légende de Novgorod. Moi, le mauvais poète qui ne voulait aller nulle part, je pouvais aller partout, et aussi les marchands avaient encore assez d'argent pour aller tenter et faire fortune. Leur train partait tous les vendredis matins. On disait qu'il y avait beaucoup de morts.
L'un emportait 100 caisses de réveil et de coucou de la forêt noire, un autre des boîtes à chapeaux, des cylindres et un assortiment de tire-bouchons de Sheffield. Un autre, des cercueils de Malmö remplis de boîtes de conserve et de sardines à l'huile. Puis il y avait beaucoup de femmes, des entrejambes à louer qui pouvaient aussi servir de cercueil. Elles étaient toutes patentées. On disait qu'il y avait beaucoup de morts là-bas. Elles voyageaient à prix réduit et avaient toutes un compte courant à la banque. Or, un vendredi matin, ce fut enfin mon tour. On était en décembre et je partis moi aussi pour accompagner le voyageur en bijouterie qui se rendait à Carbin. Nous avions 2 coupés dans l'express et 34 coffres de joaillerie de Pforzheim, de la camelote allemande, made in Germany. Il m'avait habillé de neuf. Et en montant dans le train, j'avais perdu un bouton. Je m'en souviens. J'y ai souvent pensé depuis. Je couchais sur les coffres et j'étais tout heureux de pouvoir jouer avec le Browning nickelé qu'il m'avait aussi donné. J'étais très heureux, insouciant. Je croyais jouer aux brigands. Nous avions volé le trésor de Golconde. Et nous allions, grâce au transsibérien, le cacher de l'autre côté du monde. Je devais le défendre contre les voleurs de l'Oural qui avaient attaqué les saltimbanques de Jules Verne. Contre les Koungouz, les boxeurs de la Chine, et les enragés petits Mongols du Grand Lama, Ali Baba et les 40 voleurs, et les fidèles du terrible vieux de la montagne, et surtout contre les modernes, les plus modernes, les rats d'hôtel et les spécialistes des express internationaux. Et pourtant, j'étais triste comme un enfant. Les rythmes du train, la moelle chemin de fer des psychiatres américains, le bruit des portes, des voix, des essieux grinçants sur les rails congelés, le ferlin d'or de mon avenir. Mon Browning, le piano et les jurons des joueurs de cartes dans le compartiment d'à côté, les patentes présences de Jeanne, l'homme aux lunettes bleues qui se promenait nerveusement dans le couloir et qui me regardait en passant, froissi de femme, et le sifflement de la vapeur, et le bruit éternel des roues en folie dans les ornières du ciel. Les vitres sont givrées, pas de nature, et derrière les plaines sibériennes, le ciel bas et les grandes ombres des taciturnes qui montent et qui descendent. Je suis couché dans un plaid, bariolé, comme ma vie. Et ma vie ne me tient pas plus chaud que ce châle écossais, et l'Europe tout entière aperçue au coupe-vent d'un express à toute vapeur n'est pas plus riche que ma vie, ma pauvre vie. Ce châle est filoché sur des coffres remplis d'or, avec lesquels je roule, que je rêve, que je fume. Et la seule flamme de l'univers est une pauvre pensée. Du fond de mon cœur, des larmes me viennent. Si je pense amour à ma maîtresse, elle n'est qu'une enfant que je trouvais ainsi pâle, immaculée au fond d'un bordel. Ce n'est qu'une enfant blonde, rieuse et triste. Elle ne sourit pas et ne pleure jamais. Mais au fond de ses yeux, quand elle vous y laisse boire, tremble un doux lys d'argent, la fleur du poète. Elle est douce et muette, sans aucun reproche, avec un long tressaillement à votre approche. Mais quand moi je lui viens de ci, de là, de fête, elle fait un pas, puis ferme les yeux, et fait un pas. Car elle est mon amour, et les autres femmes n'ont que des robes d'or sur de grands corps de femmes, de flammes. Ma pauvre amie est si esselée, elle est toute nue, n'a pas de corps, elle est trop pauvre.
Elle n'est qu'une fleur candide, fluette, la fleur du poète, un pauvre lys d'argent, tout froid, tout seul et déjà si fané, que les larmes me viennent si je pense à son cœur. Et cette nuit est pareille à 100 000 autres quand un train file dans la nuit. Les comètes tombent et que l'homme et la femme, même jeunes, s'amusent à faire l'amour. Le ciel est comme la tente déchirée d'un cirque pauvre dans un petit village de pêcheurs en Flandre. Le soleil est un fumeux quinquet et tout au haut d'un trapèze, une femme fait la lune. La clarinette, le piston, une flûte aigre et un mauvais tambour. Et voici mon berceau, mon berceau. Il était toujours près du piano quand ma mère, comme Madame Bovary, jouait les sonates de Beethoven. J'ai passé mon enfance dans les jardins suspendus de Babylone et l'école buissonnière dans les gares devant les trains en partance. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains derrière moi. Bâle, Tombouctou, et j'ai aussi joué aux courses à Auteuil et à Longchamp, Paris, New York. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains tout le long de ma vie. Madrid, Stockholm, et j'ai perdu tous mes paris. Il n'y a plus que la Patagonie qui convienne à mon immense tristesse, la Patagonie et un voyage dans les mers du Sud. Je suis en route. J'ai toujours été en route. Je suis en route avec la petite Jeanne de France. Le train fait un saut périlleux et retombe sur toutes ses roues. Le train retombe sur ses roues. Le train retombe toujours sur toutes ses roues. Blaise dit : sommes-nous bien loin de Montmartre ? Nous sommes loin, Jeanne. Tu roules depuis 7 jours. Tu es loin de Montmartre, de la butte qui t'a nourri, du Sacré-Cœur contre lequel tu t'es blotti. Paris a disparu, et son énorme flambée. Il n'y a plus que les cendres continues, la pluie qui tombe, la tourbe qui se gonfle, la Sibérie qui tourne, les lourdes nappes de neige qui remontent, et le grelot de la folie qui grelotte comme un dernier désir dans l'air bleui. Le train palpite au cœur des horizons plombés, et ton chagrin ricane. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Les inquiétudes, oublie les inquiétudes. Toutes les gares lézardées obliques sur la route, les fils télégraphiques auxquels elles pendent, les poteaux grimaçants qui gesticulent et les étranglent. Le monde s'étire, s'allonge et se retire comme un accordéon qu'une main sadique tourmente. Dans les déchirures du ciel, les locomotives en furie s'enfouissent, et dans les trous, les roues vertigineuses, les bouches, les voix et les chiens du malheur qui aboient à nos trousses. Les démons sont déchaînés, ferraille, tout est un faux accord. Le boum, boum, boum des roues, choc, rebondissement, nous sommes un orage sous le crâne d'un sourd. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Mais oui, tu m'énerves, tu le sais bien, nous sommes bien loin. La folie surchauffée beugle dans la locomotive.
La peste, le choléra se lèvent comme des braises ardentes sur notre route. Nous disparaissons dans la guerre, en plein dans un tunnel. La faim, la putain, se cramponne aux nuages en débandade, et fiante des batailles en puant de mort. Fais comme elle, fais ton métier. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Oui, nous le sommes, nous le sommes. Et tous les boucs émissaires ont crevé dans ce désert. Entends les sonnailles de ce troupeau galeux. Tomsk, Tchelabinsk, Kainsk, Obi, Taïchet, Verkhney, Oudinsk, Kourgane, Samara, Pensa, Toulon. La mort en Mandchourie est notre débarcadère, est notre dernier repère. Ce voyage est terrible. Hier matin, Ivan Oulitch avait les cheveux blancs et Kolya Nikolai Ivanovitch se ronge les doigts depuis 15 jours. Fais comme elle, la mort et la famine, fais ton métier. Ça coûte 100 sous, en transsibérien, ça coûte 100 roubles. En fièvre et les banquettes, et rougeois sous la table, le diable est au piano. Ses doigts noueux excitent toutes les femmes. La nature, les gouges, fais ton métier jusqu'à Carbine. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre ? Non mais, fiche-moi la paix, Laisse-moi tranquille. tu as les hanches angulaires, ton ventre est aigre, et tu es la chaude pisse. C'est tout ce que Paris a mis dans ton giron. C'est aussi un peu d'âme, car tu es malheureuse. J'ai pitié, viens vers moi sur mon cœur. Les roues sont les moulins à vent du pays de Cocagne, et les moulins à vent sont les béquilles qu'un mendiant fait tournoyer. Nous sommes les cul-de-jatte de l'espace. Nous roulons sur nos 4 plaies. On nous a rogné les ailes de nos 7 péchés. Et tous les trains sont les bilboquets du diable. Basse-cour, le monde moderne. La vitesse n'y peut, mais le monde moderne, les lointains sont par trop loin. Et au bout du voyage, c'est terrible d'être un homme avec une femme. Blaise dit, sommes-nous bien loin de Montmartre ? J'ai pitié, viens vers moi, je vais te conter une histoire. Viens dans mon lit, viens sur mon cœur, je vais te conter une histoire. Oh, viens. Au Fidji règne l'éternel printemps, la paresse. L'amour pâme les couples dans l'herbe haute et la chaude syphilis rôde sous les bananiers. Viens dans les îles perdues du Pacifique. Elles ont nom du phénix les marquises, Bornéo et Java, et célèbres à la forme d'un chat. Nous ne pouvons pas aller au Japon. Viens au Mexique. Sur ces hauts plateaux, les tulipiers fleurissent. Les lianes tentaculaires sont la chevelure du ciel, du soleil. On dirait la palette et les pinceaux d'un peintre, les couleurs étourdissantes. Comme des gangs, Rousseau y a été. Il y a ébloui sa vie. C'est le pays des oiseaux. L'oiseau du paradis, l'oiseau lyre, le toucan, l'oiseau moqueur, et le colibri niche au cœur des lys noires. Viens, nous nous aimerons dans les ruines majestueuses d'un temple aztèque. Tu seras mon idole. Une idole bariolée enfantine appelait des bizarrements étranges. Oh, viens. Si tu veux, nous irons en aéroplane et nous survolerons le pays des 1000 lacs.
Les nuits y sont démesurément longues, l'ancêtre préhistorique au rapport de mon moteur. J'atterrirai et je construirai un hangar pour mon avion avec les os fossiles de mammouth. Le feu primitif réchauffera notre pauvre amour, Samoar, et nous nous aimerons bien bourgeoisement près du pôle. Oh, viens. Jeanne, Jeannette, Ninette, Nini, Ninon, Nichon, Mimi, Mamo, ma poupou, mon Pérou, Dodo, Dondon, Carotte, ma crotte, Chouchou, petit cœur, cocotte, chérie, petite chèvre, mon petit péché mignon, Concon, coucou, elle dort. Elle dort. Et de toutes les heures du monde, il n'en a pas gobé une seule. Tous les visages entrevus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg et l'heure de toutes les gares. Et à Oufa, le visage ensanglanté du canonnier, et le cadran bêtement lumineux de Grodno, et l'avance perpétuelle du train. Tous les matins, on met les montres à l'heure, le train avance et le soleil retarde, rien n'y fait. J'entends les cloches sonores, le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche aigrelette du Louvre qui sonna la Barthélemy, les carillons rouillés de Bruges-la-Morte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes de Venise et les cloches de Moscou, l'horloge de la Porte Rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau, et mes souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule. Un gramophone grasseille une marche tzigane et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. Effeuille la rose des vents. Voici que bruissent les orages déchaînés. Les trains roulent en tourbillon sur les réseaux enchevêtrés. Bilboquet diabolique, il y a des trains qui ne se rencontrent jamais. D'autres se perdent en route. Les chefs de gare jouent aux échecs. Tric-trac, billard, carambole, parabole. La voie ferrée est une nouvelle géométrie. Syracuse, Archimède, et les soldats qui l'égorgèrent, et les galères, et les vaisseaux, et les engins prodigieux qu'il inventa, et toutes les tueries, l'histoire antique, l'histoire moderne, les tourbillons, les naufrages, même celui du Titanic que j'ai lu dans le journal. Autant d'images d'associations que je ne peux pas développer dans mes vers, car je suis encore fort mauvais poète, car l'univers me déborde, car j'ai négligé de m'assurer contre les accidents de chemin de fer, car je ne sais pas aller jusqu'au bout, et j'ai peur. J'ai peur. Je ne sais pas aller jusqu'au bout. Comme mon ami Chagall, je pourrais faire une série de tableaux déments, mais je n'ai pas pris de notes en voyage. Pardonnez mon ignorance, pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers, comme dit Guillaume Apollinaire. Tout ce qui concerne la guerre, on peut le lire dans les mémoires de Kukropatkin ou dans les journaux japonais qui sont aussi cruellement illustrés. À quoi bon me documenter? Je m'abandonne au sursaut de ma mémoire. À partir d'Irkoutsk, le voyage devient beaucoup trop lent, beaucoup trop long. Nous étions dans le premier train qui contournait le lac Baïkal. On avait orné la locomotive de drapeaux et de lampions. Et nous avions quitté la gare aux accents tristes de l'hymne au tsar. Si j'étais peintre, je déverserais beaucoup de rouge, beaucoup de jaune sur la fin de ce voyage. Car je crois bien que nous étions tous un peu fous et qu'un délire immense ensanglantait les faces énervées de mes compagnons de voyage. Comme nous approchions de la Mongolie, qui ronflait comme un incendie, le train avait ralenti son allure, et je percevais dans le grincement perpétuel des roues les accents fous et les sanglots d'une éternelle liturgie. J'ai vu les trains silencieux, les trains noirs qui revenaient de l'extrême-orient et qui passaient en fantômes. Et mon œil, comme le fanal d'arrière, court encore derrière ces trains à Talga.
100 000 blessés agonisaient, faute de soins. J'ai visité les hôpitaux de Krasnoïarsk et à Khilok, nous avons croisé un long convoi de soldats fous. J'ai vu, dans les lazarets, des plaies béantes, des blessures qui saignaient à pleines orgues, et les membres amputés dansaient autour ou s'envolaient dans l'air rauque. L'incendie était sur toutes les faces, dans tous les cœurs. Des doigts idiots tambourinaient sur toutes les vitres. Et sous la pression de la peur, les regards crevaient comme des abcès. Dans toutes les gares, on brûlait tous les wagons. Et j'ai vu des trains de 60 locomotives qui s'enfouillaient à toute vapeur pour chasser par les horizons en rut et des bandes de corbeaux qui s'envolaient désespérément après disparaître dans la direction de Port-Arthur. À Tchita, nous eûmes quelques jours de répit, arrêt de 5 jours vu l'encombrement de la voie. Nous le passâmes chez monsieur Yankelevitch, qui voulait me donner sa fille unique en mariage. Puis le train repartit. Maintenant, c'était moi qui avais pris la place au piano, et j'avais mal aux dents. Je revois, quand je veux, cet intérieur si calme, le magasin du père et les yeux de la fille qui venait le soir dans mon lit. Moussorgsky et les leaders de Hugo Wolf et les sables d'Igobi, et à Kailar une caravane de chameaux blancs. Je crois bien que j'étais ivre durant plus de 500 kilomètres, mais j'étais au piano, et c'est tout ce que je vis. Quand on voyage, on devrait fermer les yeux, dormir. J'aurais tant voulu dormir. Je reconnais tous les pays, les yeux fermés à leur odeur, et je reconnais tous les trains au bruit qu'ils font. Dans les trains d'Europe sont à 4 temps, tandis que ceux d'Asie sont à 5 ou 7 temps. D'autres vont en sourdine, sont des berceuses, et il y en a qui, dans le bruit monotone des roues, me rappellent la prose lourde de Maeterlinck. J'ai déchiffré tous les textes confus des roues, et j'ai rassemblé les éléments épars d'une violente beauté que je possède et qui me force. Titsika et Karbin. Je ne vais pas plus loin. C'est la dernière station. Je débarquai à Karbin comme on venait de mettre le feu au bureau de la Croix-Rouge. Au Paris. Grand foyer chaleureux avec les tisons entrecroisés de terrues, et tes vieilles maisons qui se penchent au-dessus et se réchauffent comme les aïeuls. Et voici des affiches du rouge, du vert multicolore, comme mon passé bref du jaune, jaune l'infière couleur des romans de la France et à l'étranger. J'aime me frotter dans les grandes villes aux autobus en marche. Ceux de la ligne Saint-Germain-Montmartre m'emportent à l'assaut de la butte, et les moteurs beuglent comme les taureaux d'or. Les vaches du crépuscule broutent le Sacré-Cœur. Ô Paris, gare centrale, débarcadère des volontés, carrefour des inquiétudes, seuls les marchands de couleurs ont encore un peu de lumière sur leurs portes. La compagnie internationale des wagons-lits et des grands express européens m'a envoyé son prospectus. C'est la plus belle église du monde. J'ai des amis qui m'entourent comme des garde-fous. Ils ont peur quand je pars que je ne revienne plus. Toutes les femmes que j'ai rencontrées se dressent aux horizons, avec les gestes piteux et le regard triste des sémaphores sous la pluie. Bella, Agnès, Catherine et la mère de mon fils en Italie, et celle, la mère de mon amour en Amérique. Il y a des cris de sirènes qui me déchirent l'âme. Là-bas, en Mandchourie, un ventre tressaille encore, comme dans un accouchement. Je voudrais n'avoir jamais fait mes voyages. Ce soir, un grand amour me tourmente, et malgré moi, je pense à la petite Jeanne de France. C'est par un soir de tristesse que j'ai écrit ce poème en son honneur.
Jeanne, la petite prostituée. Je suis triste, je suis triste. J'irai au lapin agile me ressouvenir de ma jeunesse perdue et boire des petits verres. Puis, je rentrerai, seul. Paris, ville de la tour unique, du grand gibet et de la roue. Vous écoutez toujours Radio Campus, 1h08. Dans le cadre de ce premier épisode de la deuxième saison d'Écho dans la nuit, le thème de la soirée était l'infini et vous avez entendu successivement les textes. D'abord un extrait du livre Le sentiment infini dans la poésie moderne, datant de 1956, qui parle de la littérature sur l'infini. Et ensuite, Blotti comme un oiseau de Albert Samin. Le monde des âmes et éther de René-François Sully-Prudhomme. L'infini dans les cieux par Alphonse de Lamartine. Et enfin, prose du transsibérien et de la petite Jeanne de France. Écrit par Blaise Cendrars en 1913. J'espère que vous avez apprécié ce premier épisode de 2015. Je vous souhaite donc une excellente semaine. Je vous donne rendez-vous dimanche à minuit comme d'habitude. Entre-temps, faites de très beaux rêves et passez une bonne nuit de repos pour commencer la semaine en force. À tout bientôt.